Telespetadores, ida-ne'e maka estátua proklamadór Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Francisco Xavier do Amaral, ne'ebé lokaliza iha kruzamentu área Merkadu Lama nian, no fatin ida-ne'e sai sítiu importante ida ba Timor-Leste. Telespetadores, hanesan ita hotu haree katak jardín ne'e matak tebes, nakonu ai-funan, ai-horis sira, ne'ebé atrai tebes vizitante sira iha Dili, no mós vizitante sira husi munisípiu. I aleinde ne'e, atrai mós vizitantes internasionál sira. Wainhira mai vizita fatin ida-ne'e, keta laran-taridu, tanba fatin ida-ne'e besik kedas iha loja. Se wainhira mai vizita fatin ida-ne'e, bele halo kompras ba imi-nia nesesidade. Aleinde ne'e, jardín ida-ne'e mós besik kedas iha ATM BNU Timor nian. Se imi iha kartaun ATM, bele mai foti imi-nia osan iha fatin ida-ne'e tuir imi-nia hakarak. Telespetadores, ita hotu espera no governu kontinua halo manutensaun di'ak ba jardín ida-ne'e, hodi atrai vizitante lokál sira, no mós vizitante internasionál sira. Fatin ida-ne'e sai ona fatin turístika importante ida iha ita-nia nasaun Timor-Leste, aleinde objetu turístika sira iha fatin sira seluk. Husi estátua proklamadór Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Francisco Xavier do Amaral, ha'u Cidália de Araújo, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.